Welcome to The Mix, and on The Mix we have Dwayne, and now Dwayne is playing a tape with Tina Chin. Now you have to go and listen for yourself to see what she has to say and what Dwayne has to say, and hear also what his audience had to say about this. So go ahead and catch the video, and remember to like, share, comment, and subscribe to the channel, as always, as I will be bringing you more interesting information. Have a wonderful day, and remember, God loves you, and we should love each other too. Let's take it to a positive place. Love you all. Mwah. Please don't tell me how to give the good Lord thanks for blessing me with another day. I have my way, you have your way. Don't think everything I do, I'm doing it for jokes or laughter or to make you guys. No, darling. Listen, when it comes to God, I don't play with God. I love God with all of my heart and soul. Listen, you, Maureen. Maureen, I was brought up in the church. Maureen, I used to have my own Sunday school. Me and my little friends, we used to come together and have our little Sunday classes in church while the big people are doing their thing. Leave me alone. One of our favorite couples, guys. The most notorious couple on Facebook. The most notorious couple on Facebook. You know, I go skip to the cuss part. So fun. Isn't that wonderful? So, it's Valentine's Day. It's Valentine's Day, so why not? Wow, look at that. Wow. Mi nah skip. Biggie and likkle. Mek we listen, mek we listen. You know, dem seh fat woman love skinny man. Remember, the same man. That's the man. This is the man she said she wanted to carry up to her bedroom. Remember? She, you know, she wanted to take him up to her bedroom that very same day she saw him. Okay? The very same day she saw him, in this video, she wanted to take him up to her bedroom. Okay? Let me play it for you one more time. Go down there, girl. We are patient. We are patient. Now, students, right? When I take attendance, you all need to be here on time, okay? For those of you who are late, I am just being nice. I'm just being nice, okay? But I'm not gonna do this again. When you miss out on class, you miss out on class, okay? Because class starts at a certain time. So I don't know where you late buggers going. But I'm gonna replay it for y'all because it's Valentine's Day and all. Girl, go under the bed next time. Go under the bed next time. Beautiful. Look at that. Bed next time. Or your table. Wow. They look so beautiful together. Such an attractive couple, aren't they? Wow, such an attractive couple. Right? She ready fi go in it, darlings. I think. Such an attractive couple. Who would like to see it again? No, just go. Who would like to see it again? Just go in it. If you'd like to see it again, show me some hearts. It's Valentine's Day. Oh, you wanna see it again? Show me some hearts if you'd like to see it again. If you wanna see it again, I'll show you. Send me some hearts if you'd like to see it again before I move on to the next lesson. Put some heart and I'll show you again. All right. If you wanna see it again, show me some hearts, darling. Weh the heart? We can't see the heart. Weh the heart deh? Heart, dem don't wanna see it. Dem don't wanna see it. Because we're gonna, you wanna see it again? Okay. All right, cool. Oh, they want to see it again. Thanks for the hearts. Happy Valentine's Day, darlings. Dem want to see it again, Tina. Dem want to see it again. Let me play it one more time before I move on. All right, girl, play it one more time. Play it one more time for them. They want to see it again. They want to see it again. Let me play it one more time before I move on to the next lesson. Watch all the heart dem. All right, see it there again. Here, see it there again. All right, unu see it again. Unu see it again. Unu see it again. Unu see it again. Unu happy? All right. A Tina Chin a show you. Yeah, Tina Chin, she a show unu the things dems. All right, good vibes, yes, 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 yes. She done show? Nah, she still a show. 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 All right. She done show now. I think she ready fi go in it now, darlings. All right. Darlings. And I should have called dem darlings. So no, only my darlings. No. But these are my Goody Mob darlings. Today, you guys have been watching what's been going on these last couple of days, right? You know, we were asking about the GoFundMe with Uhraine, so on and so forth. You guys are aware that I was attacked last night by the Barrett family, who claim that they are related to Uhraine. I was attacked by the Barrett family last night. You guys are aware of that, right? They came in my live last night and they proceeded to send me threats and call me names because I was just simply asking questions about the GoFundMe. Now, I also did a live this morning addressing Donna Gowe. Like and share. And I'm telling Donna Gowe to come out and pretty much explain to the public what is going on with this GoFundMe, because there are a lot of people asking questions. And whenever you're handling public monies, it's good to be transparent and somewhat, you know, be transparent and take some accountability, because at the end of the day, you're handling public money. Donna Gowe then proceeded to come on her live and she started beating up her chest like a silverback gorilla. You know how she is. Oh, that's how she is, you know, like a silverback gorilla. You know, she started beating up her chest, started sending threats, and all these other things. But Donna Gowe, mi nuh inna no badness wid yuh. Yuh inna badness by yuhself. Yuh understand? Yuh see mi skin nice, and mi nuh have no choppy choppy, mi nuh look like Cutty Ranks like yuh. Mi nuh inna no badness wid yuh, baby. Yeah? No badness mi inna. Now, Donna Gowe, yuh siddung there a talk about me, yuh a talk about Lorraine, and you're pretty much speaking on anybody who pretty much criticized you. Anybody who criticized you, you attack them, right? And a gwaan like yuh a bad gyal. Donna Gowe, you are in no position to style nobody pon Facebook. All right? You're in no position to style anybody on social media. What a banger. Okay, darling? What a banger. You are in no position fi style nobody pon Facebook. Jesus Christ. Okay? What is this? Yuh nuh inna no position Lord God, look to style anybody on Facebook. Mi nah show no more. Mi nah show no more. Mi nah show no more. You're in no position to style anybody on Facebook. You're too bad. You're too bad. She's too bad. Spank Tina, I'm spank You are in no position to criticize nobody's look, too bad, Tina. Nobody's teeth, nobody's body, nobody's kids. Jesus. You are in no position fi style nobody pon social media. Jesus Christ. She just a start, you know, she just a start. This morning mi hear yuh a talk. Duck, duck. And yuh a talk about people kids. Mi nuh know who fa kids wash pot and plate. I don't know whose kids are doing that. Planka people go hide. No position to criticize. Planka people, I'm asking unu kindly gwaan go hide because mi know seh unu a go bawl. And mi nuh want nobody get inna feelings, 'cause yesterday when the boss a dash words and a gwaan wid herself, it's only fair, Tina. Listen, mi shock Lorraine dem don't come out and answer the backside. I'm very shocked because that I say all the three stooges. I'm lost and scared. Nobody's look, nobody's teeth, nobody's body, nobody's kids. You are in no position fi style nobody pon social media. What a bangarang. This morning mi hear yuh a talk. Yeah? And yuh a talk about people kids. Mi nuh know who fa kids wash pot and plate. I don't know whose kids are doing that. My son, he used to do that when he was 16, 17, but that's one of his first jobs. My son is now 21. I don't know whose child is doing that, Donna Gowe, but let me tell you something. What you did this morning on your live proves the very reason why the Observer didn't give you the front page. Right? The Observer never gave the front page because you have a dirty, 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 nasty attitude. Yuh siddung deh a talk bout people pickney a wash pot and pans fi a living. Yuh a siddung deh and a talk bout people who cannot afford to send their kids to college, which quite frankly is something, nothing nuh wrong with that. Right? Yuh siddung deh a style up people children inna the most way. Lord God. Yuh siddung deh a talk bout who live inna box and who nuh live inna box and all these other things. Let me tell you something, Donna, in case you never know. Yuh see when a likkle kid get dem first job here inna America, dem first job nah go be nothing amazing. Yuh understand? But yuh see, true yuh nuh understand dem livity deh. Yuh nuh have no ambition, yuh wouldn't understand what it means when a likkle young kid get a likkle job inna di summer and a do dem things. When kids get dem likkle first job, dem first job is either McDonald's, Burger King, dem a wash up pot, whatever it is, be a bus boy, whatever it is. Yeah? A so dem job deh stay. But yuh don't understand that. But true yuh feel like seh yuh reach, yuh waan come out and talk bout people pickney. Yuh waan hit below di belt. Just like yuh likkle counterpart, Ashanti. Yuh memba how Ashanti used to siddung and cuss yuh pickney dem? And talk bout yuh daughter a stripper and all dem something there? Yuh never come out fi Ashanti, don't it? Right? When Ashanti siddung deh and put up yuh daughter picture and a style yuh daughter and a talk bout yuh daughter big and fat and dis and favour Miss Piggy and him and Matlock a siddung and a talk bout yuh daughter and a style up yuh son and a talk bout yuh likkle adopted son deh weh yuh have, seh yuh likkle adopted son gay and all a these things. Yuh never said nothing about it. Speak your minds, Planka people. You guys can partake, but don't get in your feelings because your boss really did throw, she dashed some hard, big boulders yesterday. Speak your minds. You can, but don't get in your feelings. A shots for shots. Understand? Shots for shots. I mean, it's nuff a unu vex. That's why the live is dropping. But mek it drop, unu gwaan, unu a hypocrite. Yes. Right? You said nothing about it. You sat there quietly and you never cuss him. Right? But a mi yuh act for this morning because mi a ask questions. Right, Danago? A mi yuh act for. Alright? When a kid get dem job, yuh know, when a kid get dem first job, it's not gonna be the greatest job because it's their first job. Yeah? Who are you to come out and a style nobody pickney? Eh, Danago? Who is you? Aren't they earning an honest living? At least dem nuh start scam. Dem siddung and a earn a honest living fi pay dem likkle bills and buy dem likkle deodorant and dem likkle sneakers and all dem something. Danago, you should remember that, right? You were cleaning shit up until you were 50 years old. So yuh can't come out here and talk bout nobody. Yuh a clean feces up until at the age of 50. Yuh a clean toilet up until the age of 50. So who are you to come on social